kawan. Halo. Widuri keren. Ini ada legendanya dulu. Legendanya coba taruh sama yang bidadari itu yang pedangnya selendangnya diambil coba taruh. Dan bagus, keren. Tiket masuk 5.000. Infrastruktur jalannya kurang tapi happy serang. Oke, bye bye.
dari pusat kota hampir 40 kilometeran. Tapi jalannya ada yang bagus, ada yang jelek. Semoga kalian datang ke sini, oke? Oke, kalian ingin lihat lagi air terjunnya?